S'amor non è, che dunque è quel ch'io sento, ma se gli amor per Dio che cosa e quale, se bona ondè l'effetto aspro mortale, se rì a ondè si dolce ogni tormento, se a mia voglia ardo ondè il pianto e il lamento, se a mal mio grado il lamentar che vale, oh viva morte, oh dilettoso male, come puoi tanto in me se io non il consento, e se il consento a gran torto mi doglio, fra sì contra i venti, in fra le barca, mi trovo in alto mar senza governo, si lieve di saver d'error si carca, chi medesmo non so quel ch'io mi voglio, e tremo a mezza estate ardendo il verno.